Kedamtang Chiti niphai 28 arni Assam Janajati Sanskritik Mahasabha tiripi klembang atum maiphu chunbang pen chenglok ke-ongdung atum Taralangso Karbi Cultural Society saihem along humri damsi Assam Janajati Sanskritik Mahasabha Karbi Anglong District aro keseng padopon. Assam alongri arlo angtan pen kevang keche kebe aso mate influx nangkebatpik ajok ladak aphrang pen kedo kepathir atum alongle ahemphu mate khei barim atum alam aki nim rokom jutang jubat kacheraikomji aphan kesung dotanglo. Lasi lahai pen kekhangdunji aphan jutang jubat keparengverji aphan Assam Janajati Sanskritik Mahasabha Karbi Anglong District aro parjapponlo. Bangso AJSM KDC along kelang chariponji aphan Dorsing Dera aphan maiphu, Sonop Bordoloi aphan dun maiphu, Rapkong chunbang aphan Nairam Basumatary, Lamjai Sarpo Hinchong Tisso pen chenglok Dimasa, Tiwa, Boro, Kuki, Hmar lapen kaprek kaprek khei barim atum aphan klembang arpu pekponlo. Bangso amei along kacheparai ateng ke kevangji Phaikuni achiklo niphai 22 pen niphai 24 arni nithom apharman Assam angkangpi arlo kedo khei barim atum kechengsi apharman jutang amei arong aje kepadoponji aphan ta pangdakponpo. অধীনত অসমৰ সকলো জিলাতেই একোখনকৈ জিলা সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ সমিতি গঠন কৰাৰ এটা প্ৰচেষ্টা লোৱা হৈছে আৰু সেই প্ৰচেষ্টাৰে অংশৰূপে আজি প্ৰথমখন জিলা সমিতি গঠন কৰাৰ কাৰণে আমি ইয়াত সমবেত হৈছোহি আৰু আজিৰ এই সভাত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন ঠাইৰ বহুকেইটা জনজাতিৰ ইয়াতে প্ৰতিনিধি ইয়াতে উপস্থিত আছে আৰু এই প্ৰতিনিধিসকলৰ উপস্থিতিত আজি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ জিলা সমিতিখন গঠন কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে সৰ্বসন্মতিক্ৰমে শ্ৰী দৰসিং ডেৰা ডাঙৰীয়াক নতুন এই জিলা সমিতিখনৰ সভাপতিৰূপে নিৰ্বাচন কৰা হৈছে আৰু এই সমস্ত প্ৰক্ৰিয়াটো আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ মুখ্য উপদেষ্টা সন্মানীয় শ্ৰী চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' ডাঙৰীয়াই উদ্যোগ লৈছে আৰু অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাক কেনেকৈ আৰু ক্ষিপ্ৰতাৰে শক্তিশালী কৰি তুলিব পাৰি, ইয়াৰ জৰিয়তে অসমৰ সকলো জনজাতিৰ যি এটা মহান উদ্দেশ্য, অসমৰ সকলো জনজাতিৰ কাৰণে এখন উমৈহতীয়া সাংস্কৃতিক মঞ্চ গঠন কৰি এই মঞ্চৰ জৰিয়তে সামগ্ৰিকভাৱে সকলো জনজাতিৰ যি লোককৃষ্টি, লোকনৃত্য, লোকগীত, লোক পৰম্পৰা, লোক বৈভৱ, এই সকলোবোৰ কেনেকৈ শুদ্ধ আৰু ভাল ধৰণে আমি প্ৰচাৰ প্ৰসাৰ কৰিব পাৰোঁ, সংৰক্ষণ কৰিব পাৰোঁ, তাৰ এটা প্ৰচেষ্টা আমি চলাই আছোঁ। Assam alongri arlo Karbi khei atum ta jutang jubat pindeng sumpot nim rokom kangtang kring pu alam chini pamesi Assam Janajati Sanskritik Mahasabha atum khei barim do-an jutang arong aje kebiponji aphan Taralangso along kejongpon ke KCS lapen KAAC atum keklem kedam kachepaduk angtheklo puta ningjepon. Si pini kechengsi ke Karbi Anglong dak ilitum Karbi People Hall Taralangso alongsi senglonglo. Lapen neli kachinidun, lapen neli kethekdun ong ateng abang ke akemang ke lahelo. Ya ilitum Assam ahavar along khei barim atum dopik. Penang an akhei barim atum ke ajutang kangbo dotanglo. Apindeng sumpot ingbo tanglo, alam aki ingbo tanglo. Si alangtum det ke amethang ajutang ajubat chepareng un-elo. Lasi itum khei barim an chingrumsi kevir rangrang khei barim atum ajutang kosonsi kangthurpon nangjima, laso atovar abang japon nangpo. Laso akamatha pensi labangso asong le keseng. Si neliphan ke thekthedet seta alanglitum neliphan ke bidi sar akong pusi nangpilo, chief advisor si nangpilo. Si dak pini kechengsi la district tin along keseng abang ke pini dak ilitum Karbi Anglong alongsi seng chenglo. Non tarik 20 abang ke Morigaon abang sengpo. News report, KTV News.